Raja nami, ro do hami na mardongan tubu pomparan ni ompunami Raja Silahisabungan. Lumobi ma anggi doli nami Tambunan. Laho pasahathon songon tutur ni sipanganon na so sadia i. Raja nami, molo tung pe so sadia na boi tarpatua nami, anggiat ma mangkorhon las ni roha di saluhutna hamu raja ni hulahula nami, raja i Lumban Tobing. Asa sangap tua, sangap ma gabe di hamu raja nami saluhutna. Olopolop ni na horas, olopolop ni na gabe sian hami saluhut pargellengonmuna. Alani i raja nami, dohonon nami ma songon hata ni na matua, titi na tinopa golanggolang bahen pangarahutna. Otik so sadia raja nami, na boi hupasahat hami tu adopanmuna, songon sipalas ni rohamuna, sipanganon na jagar, sipanganon na marsaudara, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Botima raja nami, horas ma di hamu saluhutna raja nami. Horas. Salam Covid ma ate tulang. Nah, gabe ma. Gabe raja nami. Di bagasan partingkian on ro do hami mandapothon hamuna raja nami, di na mamboan dengke simudurudur, dengke sahat. Asa rap udur ma hita tutu di na mamuhai, di na mamungka di partuturanta di bagasan partingkian on. I ma di na mangudurhon anak dohot boru ni huria i, na laho manjalo di angka pasupasu i laos saonari tutu. Tangkas ma hita na laho pasahat di angka adat sihabatahonta i. Molo tung pe songon on na boi tarpatupa hami raja nami, asa sititi ma sigompa, golanggolang na pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa hami raja nami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Botima raja nami. Emma tutu. Salam Covid. Olo, i do sada, i do sada. Sada nai so parjolo. Sai anggiat mangudurhon angka pasupasu ma di pardalanan ni parrumatanggaonmuna tu joloan on. Tio manang angka sibolusonmuna, asa tiur saluhutna pardalanan na laho paturatura di angka parrumatanggaonmuna. Sahat ma saluhutna angka pasunami tu hamu hela dohot borunami, botima. Nion ma jambar dengke mulak tu hamuna raja ni pamoruonnami, las ma rohamuna manjalo, botima. Dilehon Tuhanta parasi ni roha i. Jadi sidohononnami, sai ganjang ma umurmuna, tongtong ma hamu di bagasan rumah tanggamuna, marsada ni roha hamu, songon na nidok ni amang pandita nangkiningan, Tuhan Jesus ma bahen hamu na gabe ulu di tongatonga ni rumah tanggamu. Jala sepakat ma hamu mandokkon, au dohot donganku sajabu, Jahowa do oloanku. Mauliate ma. Songon na manambai hata ni nantulangmu, dohononnami do bere tu hamuna, dison hami horong ni tulangmu saluhutna Simanjuntak, huboan hami do dengke simudurudur. Tangkas tutu huboto hami di hamu naung pajongjongkon parrumatanggaon, naung manjalo pamasumasuon sian bagasan roha ni Tuhan i nangkin bere di hamu na dua. Pos rohanami, anggiat ma rumah tangga sitiruon hamu tu jolo ni ari on gabe contoh di dongan jolma, tarlumobi di jolo ni Tuhan i bere ate. Jadi songon nidok ni situatua, sititi ma gompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na pasahat ni nantulang nuaeng dohot tulang hami dison nuaeng saluhutna, sai godang ma pinasuna bere da. Mauliate ma. Dison hami ro tulangmu marga Siregar, mamboan indahan na las. Las ma roha ni daging, las ma roha ni tondi. Nami di bariba on. Dison huboan hami dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Sahat ma angka na niparsintamuna tu angka tingki na naeng ro. Asa dohononnami ma songon hata situatua: Sahat, sahat ni solu ma, sahat tu panggabean, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami tu hamu dengke on, bere. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Di hamu parhobas nami, asa parrohahon jo horong ni hulahula na dapotan dope di sadu. Parrohahon hamu jo angka makanan di sadu, di bariba on. Parhobas nami na di pudi ni hasuhuton parboru.